Nyob zoo ib tsoom mloog sawv daws zoo siab, hnub no peb kuj rov qab los sib ntsib dua rau zaj dab neeg neej neeg no lawm. Hnub no kuv zoo siab tau txais ib zaj neej neeg uas tuaj ntawm ib tug niam laus tuaj. Tus niam laus no nws kuj muab kiag nws lub neej faj tuaj rau kuv tham. Ua ntej kuv yuav los tham zaj neej neeg no, kuv kuj thov caw nej sawv daws los nrog kuv mloog thaum pib txog thaum xaus seb nws yuav zoo li cas. Zaj neej neeg no kuv kuj tsis yog hais txawm li kuv tau txais tuaj xwb, kuv yuav tsis hais los thuam ib leej tug twg, tsuas yog hais los ua kev kawm thiab kev qhia, kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no xwb. Es xob xav xob muab khaws coj los ua koj zaj ua koj diaj tug mog. Yog li ntawd lub sij hawm no kuv kuj yuav los thov sawv cev ua tus niam laus no muab nws lub neej coj los nthuav tawm. Kuv nrog tej me tub me nyuam ntsuag lawv tu siab rau lawv lub neej uas lawv yug los lawv ua me nyuam ntsuag, lawv tsis muaj niam tsis muaj txiv. Tiam sis kuv lub neej muaj niam muaj txiv, kuv muab xav lawm hais tias nws tseem haj yam tu siab tshaj lawv lub neej lawm thiab. Kuv no yug los ua kuv niam thiab kuv txiv li ib tug me nkauj ntxhais, yuav tsis khav theeb kuv tsuas yog hais li muaj xwb. Lub sij hawm ntawd kuv niam thiab kuv txiv yeej yog ib tsev neeg uas muaj nyiaj tshaj plaws nyob hauv peb lub zog ntawd. Kuv niam no yog hom tib neeg muaj me nyuam nyuaj nyuaj heev. Kuv niam yug tau kuv peb tug nug, ces ntshiab ntshiab tshuaj tom qab no thiaj li mam muaj kuv ib leeg ntxhais xwb. Xws li zaj neej neeg no kuj hais tias, txij thaum kuv loj hlob thiab nco qab los kuv yeej yog kuv niam thiab kuv txiv ib tug me nkauj ntxhais uas lawv hlub hlub kuv kawg nkaus li. Peb ib pab phooj ywg me nyuam yaus, kuv ces noj qab thiab hnav tshiab hnav zoo tshaj plaws. Kuv yeej tsis tau nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv pais ua ib hnub teb li. Yog hais tias hnub twg kuv niam kuv txiv lawv pais ua teb, kuv niam kuv txiv lawv yeej tseg kuv ib tug tij laug no nyob zov kuv hauv tsev xwb. Ib pluag mov zaub noj no, kuv yuav tsum muaj ib daim nqaij nyob hauv kuv lub tais noj ntsuag mov tag mus li kuv lub neej. Hnub twg yog hais tias lawv maj maj ua hauj lwm tej es tsis muaj neeg zov kuv, ces kuv niam kuv txiv yeej thov kom pog thiab yawg lawv nyob tsev es lawv pab saib kuv thiab. Lawv yeej hlub hlub kuv tag siab nrho, tsis hais kuv pog kuv yawg los kuv cov tij laug. Kuv ces yeej tsis pluag kev hlub kiag li, txawm hais tias tom qab no es kuv cov nug lawv pais yuav nyab, tej nyab lawv los yeej hlub kuv ib yam nkaus. Kuv yeej zoo siab thiab txaus siab heev rau kuv lub neej lub sij hawm thaum ntawd. Kuv no xav mus qhov twg los kuv yeej tau mus tag nrho li. Kuv niam thiab kuv txiv ua ib hnub teb khwv khwv los txog hnub qab kuv hais tias kuv ntshaw ntshaw mus ua si qhov no qhov no, kuv niam thiab kuv txiv yeej npaj kiag lub sij hawm es coj kuv coj mus ua si ncig teb ncig chaw rau qhov ub qhov no li. Ua tom qab no kuv kuj loj hlob tiav kiag ib tug me nyuam hluas nkauj lawm. Kuv zoo li kuv niam, kuv niam yog hom poj niam zoo nkauj thiab loj siab, kuv thiaj li loj siab zoo nkauj dawb paug. Kuv haj tseem muaj kiag ob lub kab liag tom ntawm kuv ob sab plhu thiab. Thawj thawj lub xyoo os kuv tiav kiag tus me nyuam hluas nkauj es kuv ntshaw ntshaw mus pov pob ua si nrog kuv cov phooj ywg. Kuv niam no ua tau ib ce khaub ncaws zoo zoo nkauj rau kuv hnav. Tus twg pom los nim qhuas hais tias kuv no mas zoo nkauj tshaj plaws li, kuv no mas thiaj li txawj zoo nkauj txawj ntxim hlub, nim hais li ub li no rau kuv, ua rau kuv zoo zoo siab. Kuv niam los yeej zoo siab tshaj plaws li thiab lub sij hawm ntawd. Kuv nrog kiag kuv cov phooj ywg peb mus pov pob ua si ces kuv yeej zoo nkauj dua daim ib pab ntawd. Yeej muaj cov me nyuam tub hluas uas lawv twb nyiam tsaug yug thiab lawv twb pom tau hais tias yug no kuj zoo nkauj ntxim lawv lub siab thiab. Lawv twb vam vam yuav nkag los nrog kuv tham, nkag los nrog kuv pov pob ua si, los kuv niam ces ua ntsuj ntsuj rau kuv tag siab nrho li, ua rau tej me nyuam tub hluas ntawd txaj txaj muag rau kuv, ua rau lawv twb tsis kam los nrog kuv tham li. Kuv niam ces caum kuv qab hlo ib hnub tsaus ntuj hauv lub tshav pob, kuv niam yeej tsis mus ib qhov twg kiag li, ua rau kuv no kuj xav tsis tag hais tias Ua cas kuv niam nim ua tsuag no rau kuv? Kuv cov phooj ywg lawv ces lawv twb tau kiag ib leeg ib tug me nyuam hluas nraug coj mus pom paub ua si luag ntxhi lawm. Kuv ces tsuas yog nyob tuav tsoog lub kaum es ntsia ntsia lawv pov pob xwb. Tiam sis thaum ntawd kuv kuj muab xav hais tias ntshe yog kuv nyuam qhuav loj hlob, kuv niam ntshai ib khaw es kuv no tsis paub tab. Tej thaum es yuav muaj tej Hmoob lawv saib tsis taus yus lawv los ua phem rau yus xwb. Peb lub peb caug ntawd peb kuj noj tsuag tsuag ob peb hnub tag nrho lawm xwb. Tiam sis txawm hais tias peb lub peb caug no peb noj tsawg hnub los kuv niam yeej caum kuv mus tsuag tsuag hnub rau nram tshav pob li. Peb muaj peb lub peb caug xaus tag lawm ces kuv cov phooj ywg no lawv nim tau kiag ib leeg ib tug me nyuam hluas nraug nrog lawv sib tham ua si, kuv ces los nyob kho siab khuav lawm xwb. Kuv cov phooj ywg peb kuj loj loj tag lawm ces peb kuj pom tau hais tias peb cov xib hwb qhia ntawv no lawv qhia tsis tshua zoo lawm thiab. Yog koj xav kawm kom zoo tshaj qhov no ces koj yuav tsum mus kawm nram nroog xwb. Kuv cov phooj ywg lawv ces lawv niam lawv txiv kuj tso ncauj rau lawv es kom lawv mus xeem seb lawv puas tau mus kawm ntawv nram nroog. Lawv mus tag lawm ces kuv no xav xav nrog lawv mus. Kuv mus thov thov kuv niam thiab kuv txiv hais tias kuv xav xav nrog kuv cov phooj ywg lawv mus kawm ntawv nram nroog. Kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis kam rau kuv nrog kuv cov phooj ywg lawv mus kawm ntawv nram nroog. Kuv niam thiab kuv txiv tsuas yog hais tias es peb lub tsev kawm ntawv no tseem kawm tau, es kuv yuav mus kawm dab tsi deb npaum li ntawd. Kuv puas paub hais tias mus deb deb ces yuav tsis muaj leej twg saib xyuas kuv. Thiab tsis tas li ntawd los kuv twb tau kawm tiav ntawm peb lub tsev ntawm huv zog no es kuv tseem siv yuav mus kawm ntawv ua dab tsi nram nroog. Kav tsij kawm twj ywm no kom lwm xyoo es kuv loj dua no thiab paub tab dua no kuv mam mus nram nroog. Kuv tsis chim siab los ua twj ywm cia xwb, kuv niam kuv txiv lawv yeej tsis kam kuv mus ces kuv kuj ua ib siab los kawm ntawv huv zog, kuv yeej nco nco kuv cov phooj ywg kawg nkaus li. Txawm hais tias kuv twb loj hlob tiav ib tug me nyuam hluas nkauj paub paub tab lawm thiab los kuv niam kuv txiv yeej tseem hlub tseem ua tsuag nkaus li kuv yog ib tug me nyuam ntxhais nyuam qhuav muaj ib ob xyoos tej xwb. Lawv tsis khuv cia kuv ua ib yam dab tsi hnyav, ib kawm zaub npua xwb los kuv tej nug tej nyab lawv yeej ua tug mus ev mus nqa xwb. Ib hnub teb los kuv niam thiab kuv txiv yeej tsis coj kuv nrog lawv mus. Lub sij hawm kuj dhau mus, kuv cov phooj ywg uas lawv mus kawm ntawv nram nroog rov qab los tsev, lawv yeej mus tau kawm ntaub kawm ntawv zoo, lawv los txog lawv yeej txawj ntse dua kuv lawm. Ua tom qab no kuj rov qab txog kiag lub caij peb caug lawm thiab. Kuv zoo zoo siab hais tias lub xyoo no es kuv twb loj kiag ib thawj lawm, ntshe xyoo no kuv niam yuav tsis kam kuv ntsuj ntsuj li ntawd es kuv yuav tau mus nrog kuv cov phooj ywg lawv pov pob ua si. Kuv zoo zoo siab, kuv nim npaj tsuag tsuag tau kiag ib ce khaub ncaws zoo zoo nkauj, yeej tos tsis taus kom hnub peb caug los txog li. Txog ncua hnub peb caug xwb ces kuv yeej hnav tsuag tsuag kuv cev khaub ncaws, kuv thov nkaus kuv lub kaus thiab kuv rau kiag kuv tshais khau lub siab zoo zoo nkauj. Kuv nim xav hais tias kuv yuav mus nyob tom kev tos kuv cov phooj ywg lawv es peb yuav mus ua ke nram tshav pob. Tos nco xwb kuv niam twb ev kiag kuv niam lub nab lawm thiab. Kuv niam hais tias tos niam thiab me ntxhais, ces kuv niam twb lawv qab kuv lawm thiab lauj. Tiam sis kuv kuj xav hais tias ib khaw mus txog nram tshav pob ces kuv niam mus pom peb tej niam hlob niam ntxawm lawm, kuv niam yuav mus nrog lawv nyob ua si tham pem, kuv niam yuav tsis caum kuv qab lawm. Kuv cov phooj ywg lawv tuaj txog ces peb nim sib tham luag ntxhi mus nram tshav pob. Kuv niam yeej lawv peb qab tuaj. Mus txog nram tshav pob cov niam hlob thiab niam ntxawm lawv nim nyob ua ib pawg ntawd es lawv nim sib tham, ntsia tej tub hluas ntxhais hluas sib pov pob ua si. Kuv cov phooj ywg peb kuj taug kev los dhau kiag ntawm cov niam hlob niam ntxawm lawv. Ua cas kuv niam tsis ntseg ntawd es nrog niam hlob niam ntxawm lawv nyob ua ke, kuv niam kuj tseem lawv peb qab li qub thiab. Kuv cov phooj ywg peb kuj taug taug kev ua si, kuj muaj cov tub hluas uas nkag los nrog lawv sib tham ces tus xav mus pov pob los kuj mus pov pob lawm thiab. Twb muaj kiag ib tug me nyuam tub hluas no nkag los nrog kuv tham ua si, los nrog kuv taug kev ncig lub tshav pob, los kuv niam yeej lawv liag wb qab mus rau qhov ub qhov no ces kuv tus phooj ywg txiv neej ntawd kuj nrog nrog kuv mus ua si ib khaw xwb ces Kuv niam no muab wb lawv qab nruj dhau lawm ces kuv tus phooj ywg tham dab tsi los kuv niam tseem los nrog kuv tus phooj ywg txuas lus ib kuag ib kuag thiab ua rau nws txaj txaj muag ces nws tsuas yog hais ib los rau kuv hais tias, kuv no mus nrhiav kuv cov phooj ywg ib khaw, kuv mam los nrhiav koj nawb. Ces tag li ntawd xwb, kuv tus phooj ywg txiv neej thawj thawj tug uas kam los nrog kuv taug kev ua si ncig tshav pob ntawd ces khiav ploj ntais yeej tsis tig rov qab los nrhiav kuv li lawm. Kuj ua rau kuv laj laj xav hais tias ua cas kuv niam no nim taug kuv qab ntsia ntsoov kuv ua cuag nkaus kuv yog ib tug me nyuam mos ab niam qhuav loj hlob mus taug kev. Kuv cov phooj ywg lawv ces nim tau ib leeg ib tug hluas nraug mus pov pob hais lus luag ntxhi li qub, ho kuv ces tsuas yog mus nyob tim ntug tshav pob es tuav lub kaus ntsia ntsia lawv pov pob. Kuv kuj laj laj xav thiab laj laj nyob ces tav su kuv tshaib tshaib plab, kuv thiaj li khiav rov qab los pem tsev. Kuv los muab kuv cev khaub ncaws Hmoob hle tag ces kuv khiav mus pw twj ywm tom txaj lawm xwb. Kuv niam ua tau su rau peb noj tag ces kuv niam hais rau kuv hais tias, me ntxhais, rov qab sawv los na, koj cev khaub ncaws wb yuav rov qab mus ua si nram tshav pob. Kuv thiaj hais rau kuv niam hais tias, o, kuv mus los kuv tsis muaj phooj ywg lawm ces kuv twb mus tsis mooj es koj mus koj niam, kuv tsaug tsaug zog thiab tshav kub kub kuv tub tub nkeeg mus lawm. Kuv kuj los chim chim siab tu tu siab hais tias kuv niam muab kuv kav nruj dhau lawm es kuv twb ua vam thiab ntshaw ntshaw muaj ib tug me nyuam hluas nraug nrog kuv cov phooj ywg lawv thiab los kuv yeej tsis muaj li. Hnub qab peb rov qab mus noj peb caug, niam qhuav muaj kiag ib tug me nyuam tub hluas nkag los nrog kuv tham, los noog hais tias, tug muam, koj lub npe hu li cas os? Kuv twb tsis tau teb ces kuv niam txawm sis teb hais tias, kuv tus me ntxhais no lub npe hu li no li no, hnub nyoog muaj li no, es koj ne? Tus phooj ywg ntawd nws kuj txaj txaj muag, nws kuj luag luag ces nws kuj hais tias, o, kuv lub npe hu li no, kuv yog Hmoob xeem no. Es tus muam, koj puas kam nrog kuv pov pob ua si os? Kuv twb tsis tau teb ces kuv niam rov qab teb kiag hais tias, o, tshav ntuj kub kub li, peb tsis mus pov pob, peb nyob twj ywm tim qab ntoo no tham pem ua si xwb. Ces kuj ua rau tus tub hluas ntawd txaj txaj muag ces nws kuj hais tias, o, li ntawd los ces ib khaw kuv mam rov qab los nrog koj tham nawb tus muam. Nws hais li ntawd xwb ces nws cia hov mus dhau kiag ntawm kuv niam wb, nws yeej tsis tig los quav ntsej wb li lawm thiab. Kuj ua rau kuv laj laj xav thiab thib no kuv yeej chim siab rau kuv niam lawm. Kuv yeej nkag siab hais tias kuv niam hlub hlub kuv heev, kuv niam txhawj txhawj kuv es kuv niam thiaj li ua li no. Tiam sis kuv niam muab ua dhau lawm thiab, ua rau kuv no txaj txaj muag thiab chim chim siab heev. Dhau kiag lub xyoo ntawd ces kuv kuj kawm ntawv tiav nyob hauv peb lub tsev ntawv hu zog lawm. Kuv thiaj li hais rau kuv niam thiab kuv txiv hais tias, no na, neb hais tias yog kuv kawm tiav lub tsev ntawv me huv zog no neb mam kam rau kuv mus kawm ntawv nram nroog. Thib no kuv twb kawm ntawv tiav lub tsev ntawv me no lawm ces kuv yuav nrog kuv cov phooj ywg lawv mus kawm ntawv nram nroog lawm. Thaum ntawd kuv niam thiab kuv txiv ua tsis tau li cas lawm, thiaj li kam cia kuv mus kawm ntawv nram nroog. Thaum ntawd mas kuv zoo siab tshaj plaws li. Kuv mus kawm ntawv tau ib lub xyoos, kuv kuj tau mus ntsib kiag kuv tus hluas nraug thawj thawj tug. Wb sib tham zoo zoo tag siab nrho, wb yeej kawm ntawv nyob ua ke, wb yeej niaj hnub sib pom sib ntsib, wb yeej sib sib hlub, wb sib tham tau kiag ib lub xyoo xwb ces peb noj lub peb caug tom qab no, kuv niam pom tau hais tias tus ntawd yog kuv tus hluas nraug zoo zoo lawm ces kuv niam yeej tab meeg cem kuv hais tias, tus niag Hmoob ko es yuag los yuag, hais lus kuj hais lus tsis meej, tus niag twb tsis zoo nraug li, nqaij tseem dub tawv thiab, twb tsis phim koj li os me ntxhais. Kuv kuj hais rau kuv niam hais tias nws kuj siab zoo zoo thiab, los kuv niam yeej cem kuj qeeg hais tias, koj niag hluas nraug no es twb tsis phim koj ib qho me me li na. Koj ntsia saib mas neb mus ua ke es koj es zoo nkauj li zoo nkauj, koj niag hluas nraug ntawd es dab tuag li dab tuag xwb. Txawm hais tias kuv twb mus kawm ntawv lawm los kuv niam yeej tseem hu xov tooj tuaj cem kuv ua hnub ua hmo. Kuv niam tab meeg cem li ntawd ces cem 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 ces kuv tus hluas nraug thiaj li tuaj hnov muaj ib hnub nwg tsis ntse siab rau kuv lawm, nwg thiaj li hais tias yog kuv niam nwg cem nwg npaum li no thiab kuv niam no tsis nyiam nwg npaum li no ces nwg yuav ua ib siab es yuav tsis nrog kuv tham lawm. Zaum no yog zaum thib ib uas kuv niam ua li ntawd es kuv plam kiag kuv tus thawj thawj hluas nraug los kuv kuj muab xav hais tias ntshe tej thaum kuv tus hluas nraug ntawd yeej tsis muaj lub siab hlub kuv thiab. Yog nwg hlub kuv tiag tej teeb meem me me no xwb nwg yeej tsis muab coj los khaws ua kev chim es thaum kawg cia ho muaj ib txoj kev hlub tsiav tu nrho li no. Kuv kuj rov qab los tsaug tsaug siab kawm ntawv, vim tias kuv niam thiab kuv txiv xav kom kuv mus kawm ntawv ua ib tug kws kho mob. Kuv yeej tsis tham leej twg li lawm, vim hais tias tham tus twg los kuv niam yeej tsis pom zoo ces kuv yeej tsaug tsaug siab kawm ntawv. Kuv kuj kawm ntawv tag lawm ces yuav rov qab mus kawm ntawv qib siab rau ntxiv lawm xwb. Kuv no mus xeem kawm ntawv ua tug kws kho mob, tiam sis nwg yeej nyuaj kawg nkaus li. Kuv xeem npaum li cas los kuv yeej xeem mus kawm ntawv ua tug kws kho mob tsis tau li. Kuj ua rau kuv niam thiab kuv txiv kuv cov tij laug lawv cem cem kuv hais tias ua cas qhov nyuag kawm ntawv me me no xwb es kuv ho ua tsis tau. Daim teb loj li loj, dav li dav, tshav kub li kub, lawv tseem tiv nag huv tib si mus khwv, es lawv twb muaj peev xwm khwv nrhiav nyiaj tau coj los rau kuv kawm ntawv, es qhov nyuag kawm ntawv no xwb ua cas kuv ho ua tsis tau. Kuv niam hais tias xav kom kuv loj hlob zoo nkauj es tau ib tug txiv muaj nyiaj thiab zoo nraug, ho kuv txiv no ces xav kom kuv kawm ntawv siab siab thiab los ua ib tug kws kho mob. Tsis tas li ntawd, kuv cov nug lawv tug los nim xav kom kuv zoo li no zoo li no, xav kom kuv ua raws li lawv lub siab nyiam. Kuv yug los ua kuv niam thiab kuv txiv ib tug ntxhais, kuv yug los ev tag nrho lawv tej kev vam kev nyiam kev ntshaw hauv lawv lub siab. Tsis muaj ib zaug twg kuv tau ua raws kuv lub siab nyiam siab ntshaw kiag li. Kuv xeem ua tug kws kho mob tsis tau, kuv kuj mus kawm ntawv ua ib tug pab pab kws kho mob nyob hauv tsev tshuaj lawm xwb. Kuv thiaj li los ntsib kuv tus hluas nraug tom qab no. Nwg muaj lub hlwb zoo zoo, nwg kawm ntawv tau zoo heev, lub caij ntawd nwg yeej xeem tau ua ib tug kws kho mob lawm, nwg yeej kawm ntawv ua kws kho mob. Tiam sis nwg yog hom neeg uas qe taub rawv, nwg yeej tsis zoo nraug npaum twg. Kuv niam pom dheev xwb ces kuv niam txawm siv hais tias, ntuj, me ntxhais, nrhiav hluas nraug ib zaug nrhiav nyuag zoo ko xwb. Dab tuag los dab tuag, qig los qig taub twb tsis phim koj li na. Koj es tej tus loj loj siab siab zoo nkauj npaum li ko, ua cas yuav mus tham tej nyuag dab tuag li no thiab los? Ua cas tus yav tag twb dab tuag los tus no tseem haj yam dab tuag dua tus ntawd lawm thiab. Kuv thiaj li hais rau kuv niam hais tias, tiam sis nwg kawm ntawv ua ib tug kws kho mob, nwg kawm ntawv tau zoo heev, nwg kuj pab qhia kom kuv kawm ntawv thiab. Ntuj, tej nyuag zoo ko xwb nim yuav kawm ntawv tau los ua ib tug kws kho mob ne, tej nyuag ntsej muag zoo li ko xwb. Kuv niam yeej cem li no xwb, tiam sis thib no kuv yeej tsis mloog kuv niam hais lawm thiab. Tom qab no kuv kuj kawm ntawv tiav kiag kuv txoj kev kawm lawm thiab, tiam sis kuv tus hluas nraug no nws kuj tsis tau kawm tiav. Wb thiaj li npaj hais tias wb yuav los sib yuav, tiam sis tsis muaj txoj moo, kuv tus hluas nraug ntawd nws txiv kuj los tau tag sim neej lawm, vim hais tias twb muaj mob tau ntau lub xyoo los lawm thiab. Ces lub xyoo ntawd kuv tus hluas nraug no nws cia li tsis muaj nyiaj kawm ntawv, nws thiaj li ua ib siab muab nws txoj kev kawm no ncua cia es nws mus ua hauj lwm. Kuv niam yeej cem cem hais tias, niag tub ntsuag li ntawd twb tawm ntawv lawm thiab yeej kawm ntawv tsis tiav, yeej ua tsis tau ib tug kws kho mob kiag li. Ces thaum ntawd kuv niam tus dab laug nws ho muaj ib tug tub uas kuj kawm ntawv siab ib yam kuv thiab. Kuv niam no nyiam nyiam thiab nrhawv nrhawv dab laug tus tub tag siab nrho, vim hais tias dab laug tus tub no mas nws kuj zoo nraug thiab loj siab ntshua. Ces kuv niam thiaj li yuav kom kuv mus yuav dab laug tus tub. Kuv yeej tsis kam yuav dab laug tus tub vim hais tias tsis tau sib tham ces yus yeej tsis nyiam. Tiam sis kuv niam kuv txiv kuv cov nug lawv cem cem thiab hais hais rau kuv hais tias Yog kuv mloog lawv hais kuv lub neej thiaj li zoo, yog kuv tsis mloog lawv hais ces lwm hnub kuv lub neej mus tsis kawg, kuv lub neej tsis zoo ces lawv yuav tsis pab kuv. Kuv niam thiab kuv txiv lawv ces cem kuv muaj tsis tsawg hnub, dab laug lawv cia li tuaj nqes tsev hais kuv lawm. Thaum uas dab laug lawv tuaj txog ncua xwb ces kuv niam yeej de los de kuv, cem los cem kuv, ua rau kuv laj laj xav. Kuv niam yeej yuav kom kuv mus ncuav dab laug tus tub kom tau li, tsis li ntawd ces kuv niam yuav mus noj tshuaj tuag xwb. Kuv ua tsis tau li cas, kuv thiaj li kam leeg lug mus yuav dab laug tus tub. Kuv tus txiv ntawd nws los nws yeej tsis nyiam kuv, kuv los kuv yeej tsis nyiam nws. Wb nyiag laug laug nyiag tag lawm thiab mus sib yuav li no ces laj laj ua neej. Nws yeej muaj tus nws hlub hlub nyob hauv nws lub siab, ho kuv yeej muaj kuv ib tug nyob hauv kuv lub siab thiab. Mus ua niam txiv ces thawj hmo xwb koj tuaj feej hlo koj ib sab, kuv tuaj feej hlo kuv ib sab li lawm. Kuv tus txiv wb lam los sib yuav txawm li os tej laug nyiam thiab tej laug ntshaw ntshaw tej kev neej kev tsav. Wb yeej tsis sib hlub, koj ua lub neej nyob mas koj laj laj nyob tag ib hnub tsaus ntuj. Muaj ib hnub kuv tus hluas nraug nws kuj quaj quaj tag tsab nrho, nws hnov tau hais tias kuv mus yuav txiv lawm, nws thiaj li hu xov tooj tuaj hais rau kuv hais tias ua cas koj siab phem ua luaj, koj tsis tos kuv, koj tsis ua siab ntev, ua cas koj yuav maj mus yuav txiv ua luaj, vim yog koj yeej tsis hlub kuv puas yog? Kuv quaj quaj, kuv yeej hais tsis tau ib lo lus rau nws, kuv cia muab nws khwb twb ywm cia lawm xwb. Koj muaj txiv lawm ces yog koj tseem yuav mus nrog nws sib txuas lus sib tham thiab, yog kuv tus txiv lawv paub ntshe lawv yuav ua rooj plaub loj loj rau kuv ces kuv kuj ntshai ntshai, kuv thiaj li tsis kam nrog nws tham lawm. Hais tsis hais los kuv yeej los yuav txiv lawm, kuv thim mus rov qab los kuv yeej kawg mus ua ib tug poj nrauj, ntshe kuv tus hluas nraug ntawd yeej tsis kam yuav kuv lawm thiab. Kuv thiaj li nias qeeg siab los nrog kuv tus txiv no ua lub neej. Tiam sis tsis sib hlub es los sib yuav ces txawm hais tias kuv twb ua npaum twg los kuv yeej tseem zoo tsis txaus li nws lub siab nyiam. Txawm hais tias qee thaum kuv tus txiv twb ua zoo tshaj plaws rau kuv los twb tsis haum kuv lub siab ntshaw thiab. Wb ua niam txiv tsis muaj peb hnub zoo, nws ces nyuam qhuav yuav kuv los tau ib lub hlis xwb nws rov qab mus ua hluas nraug lawm. Kuv tus txiv tus qub hluas nkauj ntawd ces kuv tus txiv los yuav kuv lawm, nws kuj tsis chim siab, nws kuj khiav mus yuav txiv. Thaum kuv tus txiv paub tau hais tias nws tus hluas nkauj khiav mus yuav txiv lawm ces nws mus qaug cawm hlo ib hnub tsaus ntuj nws los txog, nws los cem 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 tau teg nkis rau kuv hais tias vim yog kuv xwb kuv thiaj li ua rau nws txoj kev hlub nim tu nrho lawm. Tiam neej no nws thiaj li tsis tau tus nws hlub hlub ntshaw ntshaw. Kuv npau taws thiab kuv thiaj li cem hais tias vim twb yog nws thiab kuv thiaj li tsis tau tus kuv hlub thiab, ua cas nws nim hais cuag nkaus li nws muaj tus nws hlub hlub xwb, kuv yeej muaj muaj kuv tus thiab. Niam pog txiv yawg lawv pom tau hais tias wb sib ceg loj loj, ces lawv tsuas yog hais tias tus los maj nyab, tus los maj tub, lawv yeej hais lawv tus tub tsis tau ib los. Ces kuv tus txiv nws kuj mus nrhiav tau nws ib txoj hauj lwm, kuv kuj mus nrhiav tau kuv ib txoj hauj lwm, wb thiaj li mus nyob nram nroog, wb mus ua wb li hauj lwm. Niaj hnub mus ua hauj lwm, koj mus koj, kuv mus kuv. Thaum ntawd kuv kuj los muaj ib plab me nyuam nyob hauv plab, kuv nkeeg nkeeg thiab thaum ntawd ces kuv qaug qaug me nyuam. Kuv tus txiv nws dhuav dhuav kuv, txawm hais tias kuv twb sawv tsis taus los ua ib pluag mov noj li los nws yeej tsis quav ntsej kuv. Nws lawm li, nws ua hauj lwm tas ces nws lawj hauj lwm los nws khiav mus nyob tom tej tab laj muag dej muag cawv, mus nyob tsheej mos haus dej haus cawv. Nws nrhiav tau pes tsawg qhov nyiaj los nws yeej muab zais tag, nws yeej tsis pub kuv pom, nws yeej tsis qhia kuv. Txog lub caij uas koj yuav them nqe dej, nqe hluav taws, nqe tsev nyob tej, koj hais tias koj li nyiaj tsis tau es nws pab muab nyiaj los rau koj them, nws yeej tsis muab mas tsis muab li. Yeej hais tsis laib li, yog koj hais ntau ces tau teg nkis yuav muab koj ntaus xwb. Kuv tus txiv wb lub neej ces tsis muaj peb hnub zoo, niaj hnub sib cav sib ceg xwb. Muaj ib zaug nws qaug qaug cawv ces nws los txog, nws los muab kuv ntaus sab sab tag siab nrho. Kuv thiaj li quaj quaj hu xov tooj mus qhia kuv niam. Hnub qab kuv niam thiab kuv txiv nkawd kuj tuaj saib kuv. Kuv niam pom tau hais tias kuv tus txiv no muab kuv ntaus sab dhau lawm ces kuv niam kuj chim siab tshaj plaws. Thaum ntawd kuv niam thiaj li hais tias, yog zoo li no xwb ces tsis tas yuav lawm. Kuv niam npaj lub qhov yuav muab nrauj pov tseg xwb. Kuv niam thiab kuv txiv thiaj li muab kuv tog mus tsev lawm. Ces thiaj li tso xov mus rau dab laug lawv, dab laug lawv thiaj li hais kuv tus txiv lawv ces lawv kuj tuaj hais. Kuv niam thiaj li hais rau dab laug lawv hais tias, yog lawv tus tub tsis hlub kuv li no ces kom muab sib nrauj es nyiag mus nyiag. Dab laug kuj tau hais rau kuv niam hais tias tej teeb meem no yog teeb meem tseem me xwb, es kuv los muaj ib plab me nyuam lawm thiab, ua niam ua txiv ib zaug ces qhov sib cav sib ceg los yeej muaj, tsis hais koj tsis hais kuv, es kom tsis txhob muab nrauj es cia ob tug me nyuam rov qab los sib kho es mus sib yuav. Kuv niam kuj tau teb dab laug hais tias, dab laug, ntawm koj thiab kuv wb kev nkauj muam nraug nug tseem nyob li qub, tiam sis ob tug me nyuam no lub neej kuv saib lawm yeej tsis kawg es cia nyiag mus nyiag thaum hluas hluas no. Txawm dab laug lawv yuav hais yuav thov li cas los kuv niam yeej tsis kam lawm. Thaum ntawd kuv niam kuj cia li muab kuv lub neej txiav tu tag nrho lawm thiab. Kuv no kuj rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob. Muaj ib hnub kuv niam kuj hau tau ib tug qaib tsawg tshuaj rau kuv noj. Kuv niam yeej tsis noj, kuv niam hais tias cia kuv noj ib leeg xwb, vim hais tias cov tshuaj no yog cov tshuaj yuav mus kho kom lub cev zoo zoo es tus me nyuam thiab tus leej niam thiaj li muaj zog tej. Kuv niam hais npaum li no xwb, kuv tsis paub, kuv kuj muab kuv niam tus qaib ntawd noj tag. Hmo ntawd kuv kuj mob mob plab tag sab nrho, kuv niam thiab kuv txiv kuj tau coj kuv mus nram tsev tshuaj. Ces kws kho mob hais rau kuv hais tias kuv tus me nyuam no poob lawm, vim hais tias ntshe kuv noj ib yam dab tsi tsis haum es ua rau tus me nyuam no cia li tsis muaj txoj sia nyob lawm. Kuv rov qab los txog pem tsev, kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj thaiv tau ib qhov nyuag chaw nyob tom lawv lub muam kaum tsev rau kuv nyob. Kuv yeej xav tsis tag vim hais tias ib hnub ntawd kuv yeej tsis tau noj ib yam dab tsi li, tsuas yog noj kuv niam tus qaib tsawg tshuaj xwb es ua cas kuv tus me nyuam cia li poob. Kuv thiaj li nug kuv niam hais tias puas yog vim kuv niam tus qaib tsawg tshuaj. Kuv niam tsuas yog hais rau kuv hais tias yim ntsuas hais lus ntau ua twj ywm cia, yog dab laug thiab vauv lawv paub hais tias kuv muab koj tus me nyuam lom tuag no ces lawv tseem yuav ua ib rooj plaub loj loj tuaj rau wb thiab. Koj nyuag txiv no na, phem li phem, twb muab nrauj tag lawm tsis yuav lawm, koj yuav tseg tej nyuag me nyuam tsheej plab no coj los ua kev khuam tes khuam taw ua dab tsi? Koj no tseem zoo nkauj tseem hluas heev, kav tsij rov qab mus npaj koj lub neej tshiab los mas. Kuv quaj quaj thiab kuv yeej tu siab heev, ua cas kuv niam yuav ua npaum li no rau kuv lub neej. Lub sij hawm kuj dhau mus, kuv kuj rov qab los ntsib kuv tus hluas nraug uas nws kawm ntawv ua tus kws kho mob. Thaum ntawd ces nws twb kawm tiav lawm, nws twb los ua kiag ib tug kws kho mob muaj nyiaj hli siab siab noj, thiab tsis tas li ntawd los nws twb yuav tau ib tug poj niam zoo zoo nkauj phim phim nws lawm. Ho kuv no ces tig los ua tus poj nrauj twb tsis muaj nqe rau leej twg. Cov txiv neej uas tuaj tham kuv, kuv twb ntshaw ntshaw tej tug tub hluas es tuaj tham kuv, kuv lub neej rov qab zoo li qub los tus uas kuv tau ces tsuas yog cov laug laug cov muaj poj niam lawm xwb. Tus muaj poj niam lawm ces lawv tsuas yog xav tuaj siv yus ua si lawm xwb, lawv yeej tsis npaj qhov yuav yus. Ho tus tsis muaj poj niam ces twb yog tus laug laug li kuv yawg lawv lawm es lawv tej poj niam twb laug laug mob mob thiaj li tuag tag lawm xwb. Kuv rov qab los ua poj nrauj, thaum ntawd ces lub sij hawm twb dhau mus, kuv lub hnub nyoog twb muaj li 30 tawm xyoo lawm. Thaum no ces yeej tsis muaj tej tub hluas tuaj tham kuv lawm, tsuas yog muaj luag tej txiv thiab tej nyuag laug laug tuaj lawm xwb. Kuv yeej tu tu siab rau kuv lub neej. Tom qab no kuj muaj ib tug yawg ntsuag nws tuaj pom kuv, nws kuj tseem hluas hluas ib yam li kuv thiab. Ces nws kuj tuaj yuav kuv mus ua nws cov me nyuam niam, nws muaj ob tug me nyuam. Kuv kuj mus yuav nws tau ob lub xyoos, tiam sis kuv tsis muaj me nyuam rau nws li. Wb nrhiav tshuaj nrhiav ub nrhiav no tag los yeej tsis muaj me nyuam li lawm ces Ua ua tom qab no nws thiaj li fav siab mus tham tau ib tug ntxhais hluas nkauj mos mos ab, nws thiaj li muab kuv nrauj kiag pov tseg. Kuv lub neej kuv thiaj li rov qab los ua poj ntxoog zaum ob lawm thiab. Kuv niam thiab kuv txiv lawv kuj los laus tag lawm, lawv lub neej ces lawv tsuas yog nyob tu tij xeeb ntxwv nyob hauv tsev, es kuv cov nug lawv ua tau li cas muaj li cas lawv mam noj li ntawd xwb. Kuv lub neej ua poj ntxoog zaum ob kuv rov qab los tsis thooj li qub lawm. Kuv los txog ces kuv niam kuv txiv no ua tsis taug noj hais tsis taug lug lawm ces kuv cov nyab lawv yeej tsis nyiam kuv. Kuv los nrog lawv nyob ces kuj ua rau kuv cov nyab thiab cov nug lawv muaj kev sib cav sib ceg heev vim yog kuv xwb. Kuj ua rau kuv tu tu siab thiab kuv laj laj nyob kawg li. Kuv thiaj li ua hlo ib siab khiav mus nyob nram nroog mus nrhiav ib lub me nyuam tsev chauj me me es rau kuv nyob. Niaj hnub nim no kuv yeej nyob ib leeg tu siab thiab kho siab khuav xwb. Kuv pom luag muaj tej tug me nyuam ntxim ntxim hlub, niam qawm ua lub tsev sov so mas kuv ntshaw tshaj plaws li. Mus ib qho twg kuv pom luag muaj txij muaj nkawm nrog luag mus ua ke ib nraig ib nraig, los ua rau kuv kho siab thiab kuv lub kua muag poob. Yeej tau tsis tau lub kua muag, kuv yeej tu siab tshaj plaws rau kuv txoj hmoo. Kuv lub neej tu tu siab kuv kuj muab coj los tham xaus li no. Ua ntej kuv yuav los xaus kuv lub neej kuv zaj neej neeg no, kuv muaj ob peb lo lus faj mus rau kuv niam thiab kuv txiv. Kuv niam, kuv nkag siab koj txoj kev hlub uas koj muaj rau kuv, uas kuv yog koj ib tug me nkauj ntxhais. Tiam sis kuv niam, ua cas koj yuav muab kuv hlub tsis thooj li teb li chaw es ua thaum kawg koj txoj kev hlub nws rov qab los tua kuv, ua rau kuv tsis muaj neej ua. Thaum ntawd yog koj cia kuv yuav kuv tus hluas nraug uas nws ua kws kho mob ces kuv xav hais tias ntshe kuv lub neej twb yuav zoo dua no. Niaj hnub nim no kuv txiv los laug laug, koj los twb laug laug lawm thiab. Tiam sis kuv niam kuv txiv los tseem muaj koj, koj los tseem muaj kuv txiv. Tiam sis kuv tsis muaj leej twg mog kuv niam. Kuv rov qab mus nrog kuv cov nug cov nyab nyob los lawv tsis nyiam kuv. Kuv rov qab los nrog neb nyob los kuv nyob tsis tau lawm vim hais tias neb tsis muaj neb lub neej. Niaj hnub nim no neb tsuas yog nrog kuv cov nyab cov nug lawv ua lub neej lawm xwb. Ces yuav cia kuv los caum neb los npuaj neb los yuav ua rau kuv tej nyab thiab kuv tej nug lawv lub neej yuav puag. Kuv thiaj li txiav txim siab tuaj nyob ib leeg li no. Kuv tuaj nyob mas kuv ntsuag nog tshaj plaws li os kuv niam. Kuv nim xaiv niam xaiv txiv los yug tsis tau mog kuv niam. Es tiam no kuv thiaj li yug los ua koj ib tug me nkauj ntxhais. Kuv hais ncaj ncaj na kuv niam, kuv yeej tu siab tshaj plaws uas kuv yug los ua koj ib tug ntxhais. Yog xaiv tau ces kuv yuav tsis yug los ua koj tus ntxhais mog kuv niam. Vim hais tias koj txoj kev hlub muab kuv hlub yuam kev, koj txoj kev hlub rov qab los tua kuv xwb. Thaum kawg no kuv niam, kuv yuav rov hais ib lo lus rau koj hais tias, txawm hais tias koj yug tau tsawg leeg me nyuam los koj tsuas yog yug tau lawv xwb. Koj yuav muab lawv quab yuam los ua raws li koj lub siab nyiam siab ntshaw tsis tau mog kuv niam. Thaum kawg ces ntshe yuav thooj li kuv no xwb. Txawm li cas los kuv yeej tseem hlub kuv txiv thiab kuv hlub koj heev os kuv niam. Kuv tsuas yog thov kom kuv txiv neb noj qab nyob zoo xwb os kuv niam. Yog li ntawd zaj neej neeg no kuv kuj muab coj los tham ntev ntev lawm thiab, ces kuv kuj thov muab coj los xaus li no xwb. Es kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau tus niam laug no uas nws kuj faj nws lub neej tuaj rau kuv tham. Thiab tsis tas li ntawd los kuv kuj thov ua tsaug ntau ntau rau nej cov uas tuaj caum kuv thiab tuaj mloog kuv cov dab neeg ua du zus. Kuv vam thiab cia siab hais tias nej nrog kuv mloog zaj no tag los nej tseem yuav rov qab nrog kuv koom mloog lwm zaj dua thiab. Es nyob zoo, ua tsaug ntau.